Uchinna chinna chak loirapudagi mayam chanavagi haiduna dining chair duda famduna ikoi koishina leire awat apa haibuduna kot kotana magi mabuk thangadawa maongda chanari chak chana nungaibu wari tauri no khevronda chaktu hek tokpaga makut hamnaduna loina thoknakhre nupi ahumduna chairi kotliva mayamdu sitnana lusin hori pung baroga khara helap chatpa adwaini chak tokpagi hai mahi thakduna pothanai ahal masian wari tawi maraktuda chingsang lakpasu yauri liklaiga yairembagadi teres mathaklomda karai noktana wari su tauri khara urumga langba mafam amada bench tu chingshinduna phamthanai yairembana chavu tumnava hasmola chagero liklaina athambidudi talle ayakpidu chage yairembana ai kada lehowe lauruge nang ha phamlamu hoi hobe yairemba hogatuna hasmola loba makhada kumthaki nungshadu khara yakhaidi sai ka hena yakna sabmukti oide nungsa adomda thoraktuna liklai maithong adubu makutuna haifet khanduna moi kari mathaktuda thamliba pochai sing adu yengli teres mathak adusu yamna pak chawi yairembo hoigi yumasi ka yamna hangi yamna su chawi haifet chingana khajinduna matek ama leidituda changshinduna yengi sanapot atai cricket ball masana mayam amagi खुलाई सुना थमदुना लई अंगांग मचागी चागी गाड़ी अतै न चिंगबा सुम यंगलंबदगी तुंग ओंथोक्तुना असोमलोंगी चेकना सागलिबा मतेक अमा लोइसिनफम खंगदना करीदनो ग्यान तादबी अमा लेरिबदुदा मनाक्ता चंगसिली इखंग खंगहोदना काचिन अमदा मुसुक मुबा अमखक तासिनदुना लेरिबदु लिकलाइना उरुरे मसादु तु चुंखिव खंगहोदे करीनो हाइना wakhalda khanduna khangningum lakum tawna tabli mali khongthangdu thangduna changsili mi amana tasinduna phambagum tawri manak hek yaubuga magi lengjumta khut amana thangalai liklai khangprek khangna ima masadu khangna onthoraktuna tung khanghan hanjili kachillomda oina yairembana pisum anidu naksinaduna kaidore liklai du sorpun gatuna karshu tawdi haivugum nagyatu haiduna karshu tawdi yairembana se hasmola liklai yairembadagi hasmola du lawduna hanagi phampham bench adomda prap sangshinduna phamthaki yairemba liklai gi maongduda khajikti chingnaba pokchei adubu masu karishu khaludana liklai gi manakta hochinduna bench duda ketlauna phamthai yairembana nasadu kaidorge nangbo liklai inam namthabugum tanna khumlai kachu tawdi haiba yairembana hojikta no khedana leramaga kaino kachindu nangna tormiduna liklai mana ubadu yairembada haijege hek tobaga maikhugum kaigum yairembana ngarang ukiva nupi amagi sawan murti da chap manana makhada jongthakidopagi maungduda tawduna leirivadu urure liklai mamit khaktadani uriva yairembagi mitnadi kari churamde pakhathoi kaipoi phukhogatuna chenthorei nanghau lakhaude makhada jongthakivna hali nupi amagi sawan murti dawna tawriva du yairemba ingangakna kaino toidubo liklai makhutu a makhada sumanglomda thinduna tu sidagi makhada nupi ama chongthakriba hujikta yairembana kaibo prap liklai amuk yairembagi manakta changsilaktuna makhut paiduna chingduna yanghalli yairemba makhada koyingingi kaishu tawstoduna
Sidi ihang hangi. Liklai sor chaunu chaunu honduna masadu phathajai. Karigumba wa ama machang naivada hainingbadu chimbaldu yamna kanna karigumba pochak amana yetpagum tawi. Wakhaldasu sakudava khonjel amana haidukanu haiduna lau khongduna mathanta tawri. Tasengnamakki khonjel oina nakongda tavanati wakhalda khalalivani. Yairemba liglagi maongduda makuttu chena faisinjaduna. Sana kaidorge nang? Liklai amuksu kaisu tawdi haibagum mangaktu fatfat hai. Yairemba masidi oiroi khanduna liglagi makuttu samduna anidu pulap makada kumtharai. Ahal maselti wari nungairamli anidu sangsinduna famthanai ngek launa sofa tongan bada. Asumna pung ahum khara helap chatpa adwaida achawhoisu chatnava haiduna semsarai. Ngasai makai irang langjaram baliklai masadu hainingdava nachungdava ifak fakchinbagum tawduna thariktha hoida fawba chatlukhige hairamdana tumina gari duka khalai. Achawhoi chetkivadu makoisu ngehakti yengduna lehawi. Adugi matung magi thokpa kadai da chatnagadavagi maongda hut lesinaki. Numidang sakcha toknava matamni Yairemba fajutuna makok yowu fawva kufsinduna liklaiga fonda wari kana jikthanari. Liklaina hayengdu nang thabak komladi chatminarurasiko. Yairembana thabak pudi adum komida lambu kaidano kanagidano ekhoi bapagi machanupi netona ongba fam wakhongdani imana paisa thilu soi. Ekhoi sidagi kayam lapkodage pung anirom changi. As adu ada tali khole ka hairak piyaroi thabaksu nang leite chatminasiko ko hoiba imana chak chabagi kore thamage nangdi nabukto kaira kai charavanina aidi lambana yadre. Yairemba khajik tapna noktuna hoi chathoro amu phone toro ko chak chab hek tobuga. Liklaisu hoi haiduna phone dukaktuna phamungdagi fallauna chongtharakpaga kitchen lomda hochinki. Somdana terrace mathaktani chingsang lakwa kanagano di khangdavi mi amaka yamna kupna wari tawri. Noina fanaba tawro silo tawbutabu lekai mi di tan gano. Hoi section to pung trama thoi dwai da wina tawge ga tawro thame yari khai section ko goldu chingsang lakpana kaktuna trouser ge pocket tu da hapchinki. Hairab chimbal nakana mama jinglaga nokfet tawi maruk leiva minuk amasu loinana machinda su solai. Engonda gasu kes kasu thangalakna tawri machanupi dusu aina lanbi kivani khangda sari mai leituna hekchat ke tawbaga magi tungda mi ama lepagum samin hauruklami. Chingsang lakpa fat onthokuna yengoi kanasu ude ihang hangi amuk chatki hek tawbaga siri lawba nupi amagi khonjel da hairei. Aibu phagano aibu inik tamhallo aibu phagano aibu inik tamhallo. Hanjin mayek tu hairaktuna chingsang lakpagi nakongda ninduna tahalli. Mikup asida chingsang lakpa tu khyau launa chungkiwa khanghaude khonjen du kalap laurei. Kanano nang? Amuksu nupi amagi khonjel da hairei. Aibu phagano aibu inik tamhallo. Chingsang lakpa akoiva adubu haifet yengtuna kithi kirum tawna prap makhada kumthaki. Khonjel du chingsang lakpana hek makhada kumkhiwaga khak launa noklei. Pung trama thoi taba matamni phimu setpa nupa khara yumdong pok oina tawwa faklanga isesegaiwa inaga kuppa yum amagi manakta leplare. Konthongdu tamna satlaga
manung da changkirami mikupna humsingna yum adugi thongjel leptuna nupa amana thongduda kokok launa halli machindasu kana takhini matagum tapna hairi thonghango imungdagi miyai chelavi nupi ama soli mali thoraktuna athengbu aduda kanano khanna nachungdana tapna thongdu hangduktuna kana wadu haivanang dringai phimu shetpa makoi kharana nupi adubu machin menchinduna pulap imung tamna grong launa hochilai solava ahalamasu kangkhaldagi makok thindoraktuna kana no haivagum yenglakli adubu magi loina vidu phimu shetpa nupa kharana mangak samlakhatuna fi angobana yumthaki faidel aduda yankhatke tawudu hek uvuda yam sauna khanglaw lawrai noi kana no ha thadu adum tawganu nakandagi nupa amana ahal adubu phamungdagi soro launa chingthai ahal nupidu wana mamittu ira chenduna wa fawba haijaba ngamda ika tawribadu makoi mayam changduna faidel aduda yankhatlaga thamkhre mikup khara fidring launa makhongdu chonglamlaga thawaiga hakchanga sena khaina hankhre ahal nupadusu yam wana kapcharai makoi mayam changdana ahal nupadugi khanaududa lohidaktu namduna haijinduna pithai aduki matik mihatsi penkitre kari maram kino haibu fawwa wahang oina hangbada pakhumdi pifam leiroi tawri karigumba chenava yawa khudam changdam amata thamlamde masa mathanta suicide tawjavagi mami ngakta oina uhalami kana udringai phimu setpa nupa makhaidu yumdudagi chenthokre akoiva aduda mikap mirau khontana pik thale asuk changfa asuk pendava thodok mayam asida ningamdana thawai thakrava thawai mahak adudi pen achikpa aduda tingthajari magi kana leite kana matana magi tingthakol tabidi thawai michaktana iranglangna thoklamba atia adu amuba lechiltana yomsinkhre tarang thoklamba thaja mahaktu mikup amada mafam khangda palempham leitalot khre khudak aduda akoivagi drishyadu punghong hongkhre amuksu siri tawwa khonjelda tengtharai ningamdaba maichak putuna aibu phagano hatkani nakhoi pumnamak tumna hatkani mamit animak imuk ngangduna lamangi mairi chuduna leikhre kablamba adu toktuna khakna akoiva adubu pumninninduna nokikli yairemvasu fana thenglava ahing fawpa liklaiga wari tawrambani tumninge haiduna koldu kakwaga tumthage haiduna mamittu hek uisinbaga karigumba tavada haidadaba pokpa akiva tujungba ama isasida pokadava khonjel amana nungsina wana kaujarivadu tarai dada ina kawasi kaumiyo dada yairemva tingak maingak natuna khonjel duki lakfam jaga domda manadu chepsanduna leiri dada khomaroidro aina kawbasya ayam ware tanik lava khonjel duna hairakliwa wahai adu ikhang khangjedana yairemvagi thamoidu tingsoklai haunaruba tawda masadu apunava amada puduna famungdagi tapna kumtharai tanja chana kagi maidu khamut mutki phone gi flashlight du thanduna magi thongdu tapna hanglaga stair du kumtharaga mapalomda tapna thoraklami yam haisingna yumjawgi thongdusu makol thokhandana hangi mangol mapa aduda chumdring leptuna akoiva adubu koyeng yengi imam mami karimata uva fangde matam asida nong mamittu khaglakli mami shamida getlomda ango fanekna fidol chingkhatuna muna chumna tarifa ningdol yaifa samlangduna haina humna thadaduna masa pumba ikhengtaiduna lepliva nupi adubu uruvada yeremvagi masa pumba kainoma tawkhre
नुपीदु मोमोनोक्तुना माबु खुलाम तोइना खुच्छासिंग अदुना हाइजेदुना कौरी याइरेमवा ममित अनिदु नोइदुना मसादु खंगनिंगबना हेमनखिबना तपली तपली नुपीदुगी मनाक्तमना चंगसिनगे तौरई अदुबु खुदी खंगथि थिजिनदुना तुसिली नुपी अदुगी मनाक्ता माना चंगसिनद्रिङै नुपी अदुना ओइना मागी मनाक्ता तमना तमना चंगसिलई इखंग खंगहौदना मखुत्तु सांग्द्रोंग सांगना तिंगथोरई हेरेंबगी मरेंगफानदा नुपीदुगी सांगलबा खुत्तुना ताप पाइरई निंथीरंगु सक्तम खुदक अमगी सक्लोन अमना चामथोखरे ममाई नकन अमदा हन्न प्रिक प्रिक सौदुना लेरे नकन अमदना इखेंगतना तैदुना थांगना यानखिबगी दक्फम लेरिफा मसम मनागदु इफा फाइ सेलेबा फिजोलदुदा ngasai taikiba ikeng singduna hena taiduna leirami yairemwa khudak aduda nupidubu uruvada ima haina khonjal thokna laurai tumlambadagi mahak mikaptu khangtok thorai phukhagatuna khangfam fammi pakliwa laibak mayagi humang sing adubu fi macha amana tamna tamna napthoktuna taithoi ising bottle ama table mathaktuda khinduna thamlibadu ta paiduna yaum ama ani amukta thakchili ngarang nahandagi magi manglanda toina toina nupi amakhak laktuna otlare adubu manadi hojiki manglandugadi fazrava nupi amagi saktamna akiva tujungba pokpa nupi amagi saktam langkhiwa amuksu ningsingi ngasai ma tumlamdaida liklaiga wari sakhi ikhang khanghaudana liklai kol kakhiwaka khangtum tumningba ama masada pokpadagi tumthakiwa khanghaudawani haiba ahingduma yairemwa tumthava yadana haukhirami mathangi numitni chak ising chathoklaga liglai hoida chatnawa phirol kaika loisan khochale prap prap magi kadagi kumtharai gari gi sodu mukhut khudom bituda haptuna uru uru unglaga sanari Tharik thana kai thamuk chatore chak tokpada ngai dinang yairemwana liklaina thabam da chatmina se Tharik thana kari thaba yairemwana moi mane ton hoida paisa bimina rusai Tharik tha machagi manakta changshinduna manam nammi aduga hairei matam phate kari gado yengeng thauko nupi mamangda hero sarinina pai pai jan thaubudo togonu ko hoi hoi hero ga sajaroi dai nupi mamangdaga nokfet tawna wadu hairamlaga prap prap mapalda thoktuna gari du yumlumdagi thaudoklaga thorai gari thauna thauna phone du lawthoktuna liklai da call tawi yairemwana hello ai lai get tangai ramo manung janga roi ko hoi hoi call du kakpaga nakan gi situ da phone du thami thawrifu gari gi speed tu kitang kalap tawna liklai hoi tamna thorai ngai hakki matungda liklai hoi gi get mapadu da gari du khamduna lei phone du puthoktuna malak le thoro haibagi pau haige tawada get tu hanglaga liklai prap prap thoraktuna gari gi thong du hanglaga karakpana hali liklai wadu hobe hobe tawna hairei chaka fajina charakti yairemwa gari tu start tawwa hawatuna thawwa hawi ado fajana charakpa yadro liklai gi tungda thadarifa masam singdu manglomda khongatuna thadarai haisingbi amagum masu wadu makhatarei aina chakcha leiraga nangna ngaibado waroidro khwaidagi wabase ngaiba haiba isini aidi nangse yam nusijani aduna wahaningdaba paukhumde ising lektene mari mari hekta kamthore nungsibu wahai wata magul hapa artha nanakta leirakantane sidagi hena helaki bungo ado ibani gise numbidang wairam gumbo oina chaladi fadawni nungsaju khara nemtharakpa timing duda kaidagi yengo nungsa khusase gari manungda fawba phamba ngamsilaktre numidang wairamga hojika dum chapmane kanadabada nungsada maral sibiranu chaningdiga chaningdi hayo sesat kari du thawo ai chak sumlamchle hotel deida kainoma chakhise nathaulektana nang sajaraktraga asumna ani du gari manungduda
wari sadana lai. Fast food amada changduna kari karino order tawi. Puk thangadava achapona ayambani. Yairim vadi chaksu toklaka lakpada ngairibanina karimta chaningdi haiduna charamde ising bottle amakhakti mahau laina thakli.